Cinnte, well, ag níos luithe mbliana ag cógáil in Sna Mac Léinn Éireann sin an simach bliain tú náisiúnta ina nátar na cinsi móra don agriocht. Rinne mar an cinniú fóré le ainm USI, Union of Students in Ireland, mar ainm na agriochta, agus lean le hentas Mac Léinn Éireann an tanim goige mar an tean ainm atá ar an agriocht. Rih seo bhí rá ainm ar an agriocht go teicnú bhí USI agus amné an ach daríide níor buinú úsáidir be as amné riú agus fiú ar an ear logo bhí amlé níos lú bhí an tanim sin ag gló níos lú ná an béla agus níró an tachrannim amlé le fechal fiú. Agus dáhar sin rinne mar an cinniú gur seachtún an ainm béla na hagrifta bhaint le go núsáid fi an tanim goige. Is deariocht é seo darlam agus bfu mé ceart chun rá gur úsáidn sibh like AMLE in áit an tanam fada go grinráta an áit Aontas na Mac Léinn Éireann? Sin é amlé se. Oh, so fiúmíonn sibh é amlé anna? Fuamníonn. Okay, cool. Okay, agus ó héh amlé agus an gcuige ag an level 3 level ar na gcuiteine, an ceapan tú gohfuil ag gairg an mhaidlibh san agriocht agus leis an gcuige ag gcuiteine ó héh idicus 3 level a fág? Well, níl a géirí leis an gcuige ag level ar bit an chóras a chus faoi láthir. Ní dhéananach níos lúna hen faoin dead. The Vicléin trú level cuasa búnú trí gan na goige agus níl se sin in warhanna de hauchinatanga in éair agus má sé gceiste an rialtas go munfar an spruch airceachta amach atá luite an achnatanga is goúla fé héim go mé fi faoin geal darcathe sa nearná fabli inniu sa goige faoin léon fi trícha caihí an rialtas reachtacht a ré láthach bon chun go tilú dógus ar allscoil na cuasaí trí bhean na gaige a churfháil nach munan leis an teanga féin mar faoi láthir ní féidir staidir an ar ruidir be ach an teanga hain trí bhean na gaige ach bháin béidir cúpla modul gó agus lí cúpla modul gó an allscoil chaharháil chu agus modul lí a bháin ceapam in glas na hoscoil Carci ach agus ní leoréis sin in éonchar agus mar sin mar agriocht tamid agus tá héin mar lasúcht an bheith bíam i gcóníos ag stoireacht ar folaúirí faoin gassin bhí mé sa dála an teachtan seo i ggóchaiste an airachtas don bheigus don bhilteacht agus bhí mar ag play ceist an aduchas le bhiltú réige. Yeah, tháinig mé hiú ar nuachtaí car cúpa láhin. Just rinne mé dearmar ceist na gáil cóirt sin just ó héh Athrú ainm an agriocht. An raibh like de spórach mór a gcuibh faoi nó an raibh sort daoine go generáta san agriocht de bhábhar an Athrú? Ceisá, well, hí díospócht war an camera hí díospócht war ada an ach tá an tálinn stocha tá an tála pobl na goige go míonmuid an teach le chéile agus bheith aontaithe ar san argúise agus sin na hála ag an ggógáil im léana tháinig ifigí gaige agus agus toscurí a rógaige acu le chéile ag an ggógáil le loirtear san an rún agus faoiarú brise. Yeah, agus an bhfuil an próise sort chutha i gréicinis like well bhésigh batú mar hampla ar bhar channel YouTube le déanaí agus tá sean anamán so tá sí fós i próise an bhfuil. Tá is stocha go an próise fósta go rá óhiú gachar de Athrú tá beagnach gach ilrad Athra agan an dacha seo ach tá is stocha go cúpla rud fósága. Okay, is cuimhin blin ó gá hin go raibh riún tlachathe ag códálaigh
like nuair atá sibh as seo amach ag cormach pressrátas gombeach na lug anamnathe gcuaige ar chundathe in éireann a úsáid an bhfuil an policy sin fós I bhfeidhm. An drochuir chuí an policy áirithe sin in éig im léana ag an ggógáil ach tá mé héin ag féchans le héhortarás I mnacht na hagraíochta rih seo bhí sé mar hanardú ar an hisaigí sin dhéanamh ach bhálam sa go méid sé mar chuid den bhnacht agin. Okay, so just clostal chain san agriach to give agus level 2 level in there in the gwitchne. Féitlum ancient dom for cadi na topki smó ella tá choras to scudry 3 level slatan you like tais go me clushim along kaint fi corsi lostein mar hampla sin an a war nach well. Kinte agus stocha dat gorbí ceist an Lóistín an ceist is smó faoi láthir ag dóna geirbe do bhic léin 3 level níl dóhan tíocht santóca mar d'irtear dá Lóistín santóca do bhic léin 3 level ar fáil in oscóna ar fud na tíre agus fagan sé sin gomíonn ar antas mac léin dó chun sráide chun irí ar roioine chun feachtas poblíochta dhéanamh ar digs agus mar sin tuis nach cho go leor Lóistín ar fáil do bhic léin faoi láthir agus is mór an túidir náiréis sin don jaarnal ar fad ach seachas an tíocht jehin goil déim war ar hálí na macléin faoi láthir tuisc goil an Tyler James Lawless tris an méadú a bhí gceist aige ar bhéim a laidú getbag ach is méadú atá an go fáil agus cé bhfuil an rialtas ag trial margíocht déanamh mar laidú is méadú atá an go fáil agus támuid inis is muoine ar na chéad chéimena eile le dul bhéim ar an rialtas le chuirniuh dóibh go láidir gur ceart dóibh an jaarnal a bhhainú níos fearr seachas tuileadh airgid irí ar hailí ag Seirbhíc léinn. An meach sibh a bhábhar go nach meach tálaí ar bit do éidgus 3 level? Tá sé sin ar chean den na polistithe tá agin cinnte agus bíon argóid is a gach ag stocaíocht chuige sin agus iad a caint leis an arda dúchas. Tuigeid gur próses fáidteach go bhfuil gas lei sin ach darlinn nach mór don rialtas túsachar leis an brose sin chun fáil leis an talí 3 level go homlan tuisc go graduid gur ceart go mé gach den nírin in acuin adchas 3 level á mas míon le.